Við hérna hjá Nördunarhúsins erum komin á Háhæringinn og við ætlum að sýna ykkur hvernig stemmingin er. Come with me! Við erum hérna hjá Nörd Norðursins aftur og við erum að taka viðtal við stráka sem voru að keppa í Dota og voru að vinna. Eftir hvað? Hvað, við töpuðum nokkur leikur sko? Hálfan tapleik. Hálfan tapleik, ok. Plus minus 7. Mjög fallur kompakt. Er þetta í fyrsta skipti sem þau eru að keppa? Þetta er annað skipti, þarna hjá okkur nokkur. Þetta er þrír sem voru fyrir að við erum bara svona vinna hópur. Hittist bara, hey, kom ekki Háhæringinn? Já. Og síðan bara, hey, kom ekki Dota? Og spilum húðað að lítið utan. Ok, ok. Yes. Og hérna, ætlaðu að vinna móti? Það er ekki sens. Við erum þá neyru losers. Okay. En þeir gerir bara eitthvað besta. Fórstu þessu, með hvað við varum að sjá, þá getið þeir hafið alveg sens og... Þið er rímat hjá hana eftir gæðinu. Herru, takk hérlega fyrir þetta.